Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, balik lagi sama aku Adi. Oke, pada video kali ini aku bakalan ngasih informasi tentang sebuah produk yang sangat bermanfaat untuk anak-anak. Nah, produk apa yang akan aku jelasin pada video kali ini? Yuk tonton video ini sampai akhir biar kalian nggak penasaran. Nah, ini dia produk yang akan aku review. Namanya adalah Madu Anak Shifa Kids Fluba. Madu Anak Shifa Kids Fluba ini merupakan sebuah produk herbal yang terbuat dari bahan alami. Dengan memadukan madu murni dan bahan herbal alami sehingga memiliki beberapa khasiat. Di antaranya berkhasiat untuk mengatasi flu dan batuk, mengatasi sakit kepala, mengatasi meriang, dan juga mengencerkan dahak. Untuk manfaat lengkapnya silahkan bisa dilihat pada deskripsi video ini. Wah, ternyata sangat luar biasa sekali manfaat dari Madu Anak Shifa Kids Fluba ini. Oke, nggak usah lama-lama lagi, langsung aja kita review produk herbal ini. Oke, jadi untuk kemasannya seperti ini, dengan kemasan box berwarna biru dan pastinya dilengkapi juga dengan segel berupa hologram di bagian atas kemasan yang menandakan ini adalah 100% produk original. Untuk di dalam box ini masih ada kemasan berupa botol yang berisikan 100 ml. Nah, kemasan botolnya seperti ini. Nah, untuk aturan minumnya diminum 3 kali sehari 1 sendok takar atau sebanyak 5 ml. Madu Anak Shifa Kids Fluba ini terbuat dari 6 bahan herbal alami. Yang pertama, terbuat dari ekstrak temulawak. Temulawak adalah tanaman obat yang tergolong suku temu-temuan. Kandungan utama rimpang temulawak adalah protein, karbohidrat, dan minyak atsiri. Salah satu khasiatnya adalah bisa menjaga dan meningkatkan sistem imunitas tubuh. Kemudian bahan yang kedua yaitu ekstrak senggugu. Senggugu atau serigunggu adalah salah satu jenis tanaman perdu yang memiliki batang bulat dan berkayu. Daun tanaman serigunggu berkhasiat untuk mengobati batuk dan rematik, sedangkan akarnya berkhasiat untuk meluruhkan air seni. Nah, untuk bahan yang ketiga yaitu ekstrak kayu manis. Kayu manis umumnya digunakan sebagai rempah-rempah. Di sisi lain, kayu manis mengandung antioksidan yang tinggi, sehingga mampu meningkatkan sistem kekebalan tubuh sehingga mampu melawan batuk pada anak. Kemudian untuk bahan yang keempat yaitu ekstrak kencur. Kencur adalah tanaman yang mempunyai akar batang yang tertanam di dalam tanah. Biasa dipakai untuk bahan rempah-rempah atau bumbu masakan. Namun ternyata kencur memiliki beberapa khasiat yang luar biasa. Di antaranya bisa mengobati batuk dan meningkatkan nafsu makan. Nah, untuk bahan yang kelima yaitu ekstrak propolis. Propolis atau lem lebah adalah suatu zat resin yang dikumpulkan oleh lebah madu dari sumber tumbuhan seperti aliran getah atau tunas pohon. Propolis ini sangat baik untuk menjaga daya tahan tubuh. Nah, untuk bahan yang terakhir yaitu madu. Madu sudah sejak lama digunakan untuk pengobatan berbagai penyakit. Kandungan pada madu diantaranya adalah glukosa, sukrosa, fruktosa, dan maltosa. Salah satu khasiatnya memang bisa meredakan batuk. Nah, beberapa hal yang perlu kalian tahu tentang Madu Anak Shifa Kids Fluba ini, selain terbuat dari 100% bahan herbal alami, herbal ini juga sudah terdaftar di BPOM. Kalian bisa cek sendiri untuk nomor registrasinya yang tertera di kemasan. Selain itu, herbal ini juga sudah bersertifikasi halal MUI, yang pastinya dijamin aman dan juga halal. Oke, itu tadi review produk Madu Herbal Shifa Kids Flubanya. Buat kalian yang mau pesen atau order herbal ini, langsung aja WhatsApp ke nomor ini. Atau bisa juga kunjungi Instagram kami di @sehatherba_id dan website kami di www.sehatherba.com. Untuk pembayarannya bisa dilakukan dengan sistem COD atau bayar di tempat. Oke, sekian dulu video kita kali ini. Jangan lupa like videonya dan share ke teman-teman kalian biar mereka juga tahu informasi yang aku bagiin tadi. Yang mau bertanya silahkan tulis di kolom komentar. Dan jangan lupa juga subscribe channel ini biar makin berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.